сайын ағамның өзі жетіп өт жүрген сол арасында екелдің өт білмеймін. Ассалам алейк. Уалейкум ассалам. Сіз осы мектептің директоры? Я мен. Балам апта сайын 200-200 теңге дейді. Мектеп фонды дейді. 200-200 деп 200-ді сатып алыпсыздар ғой астарыңызды. Енді ала. Ой, қойыңдар сол 200 теңге. Ох, ё-моё. Е, біздегі бүгін мотордың майын ауыстырамыз деп едік қой. А, 11 бұдан 200 теңге жинаңдар бүгін. Мотордың майын ауыстыруға жүр. Салют, мистер президент. Бұл айтқандай, мына қайда Бандары жаққа, несі керек деге білмейсіздер, мен де білмейін солай. Е, оқымайды, не, не ойынды, сол ғой. Ал қазір сол қызықтың қайда бәрі, ішін дүртіп барады қайғалау.